Ín to házar óile musolman, mosjidor bútore ki guná goríbo, ere to morot honó ham nái. Hóde neilibar somot geror mazé morot ottu mazé lok faiyé, hóde, "Ó bái, aijja añára dunúzonor ham hóde toré basai dilam." Hóde yían olla hóde gerottu hóde loriyóre bútore zai no fari de. Wazor hotá, nosíyotor hotá, Kuran edde hádisor hotá beci fúnibar dorhar nái. Allar nobi jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame Hozrote Muaz ibne Jabal rodiyallahu taala anhure dak mariyóre hoódde, "Ya Muazu, ó Muaz, akhlis dinaka yakfikal amalul qalil." Ó Muaz, tuáñttu dine raite 24 gónta Allar ebadot gorán foribó. Fura zindigi nomaz fori fori tuáñttu táa no foribó, fura zindigi ruza dóri dóri tuáñttu táa no foribó. Tui ziyán amol goror, tui ziyán bála ham goror, e amol yíanore zodi tui eklasor sáte gorí faijjó de óile, tuáñlla buli ore olfo amole kafi ói zaibo. Beci bála no foribó. E hotálla Allah pake añára beggúnore gorom halor thaim, lamba cómoi no óibo, olfo cómoi ziyán añára boyan fúniyum, huzuror zubanottún beggúnore eklasor niyote boyan nánore fúniyore nizor zindigire banaibálla buli cesta gorim. Allah pake beggúnore e waz edde nosiyotor hotá iín eklasor niyote fúniyore nizor zindigire banaibálla buli kobul gorim. Allah Rabbul Alamin Allar bonda ókkolore duniyar mazé de félaiye de, nizor zindigir mazé fañssán cómoi beci dami gorí di. Howán? Fañssán, fañssán. E Allar bonda ókkolore Allah Rabbul Alamine fañssán beci dami ciz diye, yar ulda ar fañssán ciz manúic ókkolore ódode yar ulda diye. Ze honó uggwá manúic e fañssán ciz iínore kodor goríbo, manúic íba duniyai edde ahérator mazé kamiyab óibo. Duniyai edde ahérator mazé manúic íba kamiyab óibo. Cúde fañssán ciz iínore kodor gorí dóile. Allar nobi jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formar, "اغتنم خمسا قبل خمس." Ó mor ummot ól, tuáñra fañssán cómore ekka goríyore kodor goró, ar fañssán cómo aibar agottú. Tuáñra fañssán cómore ekka gorí kodor goró, ar fañssán cómo aibar agottú. Ek lombor or mazé formadde, "شبابك قبل هرمك." Ó Arkanor musolman ól, Allah Rabbul Alamine tuáñre ekkán juwani diye, tuáñr ekkán juwani yián tui honodin tuáñr tiañ foicár bole, tuáñr egela kucir bole, tuáñr takotor bole juwani yián tui no fo. Allah Rabbul Alamine tuáñre juwani yián diye. Allar nobi formadde, "شبابك قبل هرمك." Ó mor ummot ól, tuáñra ekka goríyore juwani gánore buro óibar age age ekka gorí kodor goró. Juwani gánore buro óibar age age ekka gorí kodor goró. Allar Arob ókkole formadde, "کیسے کیسے خوبصورت شہزادیاں، کیسے کیسے خوبصورت رانیاں شہزادیاں، تن بدن سب گل گیا ہے، شکل صورت کیا ہوئی؟" Ó Arkanor musolman ól, añí aijja juwan óiyi de, ar dadi buro ói giyé de. Ibá ekdin en cúndor accíl, ibálla buli ore gura duniyar morot fuain fol accíl. Aijja añí zettót mazé juwan óiyi, ar dadi buro óiyore, ar dadir cokol surot hóraf ói giyé. Etollá juwani ziyán asé, yíanore ekka goríyore tuáñra buro óibar agottú kodor goró. Toi juwan hale ki gorá foribo de? Ek lombor or mazé juwan hale añáttu zindigi gorá foribo de yían óilde Allar hukum, nobir torika mozin sola foribo. Ek lombor, añár juwani yían hara foribo de Allar hukum, nobir torikar uore. Allar hukum, nobir torika mozin nizor zindigi hara foribo. Ó bazi ól, añárar zindigi yián beci dami zindigi, juwani zindigi. E juwani zindigi yiánor maze ó bazi ól, añára mahallar mosjidor maze honó uggwá manúic zodi se musolli mukabela goitte aile, ítar loi ere holla maribálla, ítar loi mamela goríbálla toiyar, ítare maribálla dóribolla toiyar. Kintu Arkanor musolman ól, añára aijja zaga inor maze aiyóre, mosjidor dhake duanor maze boi táki de musolman, juwan ókkole duanottú uri mosjidor maze ai no fare. Noó na, sóo na ó bazi ól, mosjidor maze nuwas foredde thaimor maze ai aiccí. Yar maze ettór mosjid bañdí de, dui hatar nuwas, tin hatar óiye de. Rastar maze, edún de sairó maze duwa, rastar maze tiyat asé. Añára musolman buli dawa gorí de. Ó bazi ól, musolman óde inor na. Zibáye mazor dor numas ore kaza gorí fare musolman no. Ene ekkán thaimottún aiyóre fóñsiba goi. Cukkurbare jumar azan diye. Manúic ókkol beggún mosjidor maze aiyóre házir óiye. Imam sábe hútba cúru goijjé de, cóoror maze ar góror maze awaz zar. Kintu nai, e mosjidor maze aiyóre jumar maze córik ói faijjé de endilla ekkán somaj ebe. Añárar bútore endilla asé né nai? Beci asé né nai? Asé de na? Ó bazi ól, nizor juwani yiánore enguriyóre ken? Duanor maze boiyóre, rastat kelar maze, zuwa kelar maze enguriyóre añára félai de, Arkanor juwan ól. Tuáñttún ekdin bura ówa foribó, tuáñttún ekdin mora foribó. Tuñí cómoi yiánor maze Allah Rabbul Alaminore ki juwab diba? Ar juwani yiánor ekkán juwab diya foribó tuñí. Dui lombor maze aiyóre, e Arkanor musolman zara asé, juwan ókkol zara asé, bazi ól, fottí uggwá juwanor uore ekkán koumor hók asé. Ekkán ki asé? Fura Rohingya koum beggúnor ekkán hók juwan ókkolor uore asé. Yián ki? Nizor deccanore félaiyóre Bangladecor maze aiyóre fóñsi giyé de. E dec yiánor maze loi zai dibálla buliyóre Rohingya koumor murubbi ókkole zaiyóre dec yián loi faribó né naki juwan ókkole loi faribó? Hone loi faribó hon lage? Hone loi faribó? Juwan ókkole loi no faribó? Ó bazi ól, Arkanor musolmanor juwan ókkolor uore e fura koumor hók yián koum ókkole beggúne dabi goríbo. Aijja ó bazi ól, añára ekzon arekzon loi nattafaki gorí, ekzon arekzon loi mukabela gorar maze cómoi yián hári félai de. Añáttun háliya kiyamotor maçor maze zaile ma boininde sual goríbo. Keén óibo? Ó Arkanor juwan ól, Arkanor zobinor maze añárare Mog Bormaye zulum goijjíl de. Añárar izzot loiyóre kélail de, añárare zulum gorí gorí mari félail de. E zulumor bodola loibálla buliyóre tui honodin ekka gorí toiyar óiyon né? En hoiyóre sual goille juwab ki diba? Ó bazi ól, zaga inot aiyóre, yá añárar uore ki óiye hoi faro né? Zettór maze gura duniyar maze uggwá hókumot sollil, Hélafote Abbasiya buli hoiyóre. Zendilla yá gura duniyar maze Amerikaye hókumot gore, endilla uggwá musolmanor hókumot accíl. Ebela Yuhud Nasara ókkole e musolman inore kengoriyóre dóngco goribo, yiánor felan bout dhoilla goriyóre faiyé de re, ítarar ekkán rasta dahá di. Yián ki? Ek zagar maze zaiyóre bole, ek mosóitor imam sábore zaiyóre hoódde, "Imam sáb, aziya tuñí cúkkurbare jumar maze ekkán hotá hoiyó." Ki? Hóde Ashabe Kahfor kuñri zibá asé uá, ibáre lal buli hoiyó. Ibáre ki buli hoiyó? Lal buli hoiyó. Ekká hoiyé, Ashabe Kahfor zibá kutta kuñri asé, ibá lal, hala, hala, kissú hono kitabor mazé leká nai. Imam sábore hoódde, eçé tuñí jumar nomazor mazé hoibá de, ibá lal kuñur buli hoibá. Arekkán mosjidor mazé zaiyóre imam sábore hoódde, imam sáb, Ashabe Kahfor kuñur zibá asé ibá dóla buli hoibá. Imam sáb uggwáre cíyai diyé de lal, ar uggwáre cíyai diyé de ki? Hala. Yián imam sábe no hoilé, imam sábore sóorittú bad dibo né? Bad dibo né? Lalor de hala iín no hoilé imam sábore bad dibo né? No dibo. Yián hono hazor hotá né? Hono hazor hotá no, behazor hotá. Yar fore zai zettór mazé cúkkurbare jumar nomaz foitté uiththé imam sáb boyan dibar cómot mazé hoódde, bazi ól, bout din fore ekkán hotá monot foijjé de, ki? Ashabe Kahfor uggwá kutta kuñur accíl de uá. E kutta kuñur ibá hono kitabor mazé lal hala leká nai, aziya faiyí de kuñur ibá bóle lal. Kuñur ibá ki? Lal. Eçé áttu lal buli hoiyé, oçé ar imam sábe tíyai hoódde, bazi ól, Ashabe Kahfor kuñur zibá asé, ibá hoódde hala, tuáñra aziya óite mone rakíba de Ashabe Kahfor kuñur hala. Ebela tuáñrar morkozor mosjidottú juma fori manúic neille, oçé áttu mosjidottú nomaz foriyóre manúic neille, neille de tor musolli, musolli loi dol óibar hoódde, bazi ól, bout bosór baade. Hoódde ekkán hoódde notun hóbor failam. Ki faiyós? Hoódde azi añárar imam sábe hoiyé de, hoódde Ashabe Kahfor kuñur zibá asé ibá bóle lal. Soya. Ela itará hoódde uçá, en hoóito. Hoódde keén? Añárar imam sábe hoiyé de uçá, Ashabe Kahfor kuñur zibá asé ibá to dóla buli hoiyé. Toi itará hoódde tuáñrar imam sábe misá hotá hoiyé de. Itará hoódde añárar imam sábe misá hotá hoiyé de, tuáñrar ibá misá hotá hoiyé de. Hotá yián loi barabari dite, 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 dite maramari de bóle. Maramari zettór mazé diyé, Yohudi ókkole ek partire átiyar diyóre, ar ek partire kuañtar mazé duniyaittú fúrai félaiye, ahérottú zaiyóre Yohudi ókkole, e ze musolman ziín basi accíl, ítarare hótom goríyóre gura dec yiánore tobah gorí félaiye. Yá bazi ól, añárar koumor hoijja íba endilla no né? Ashabe Kahfor kutta kuñur íba lalor de hala kittú ladde añárattú. Juan ókkole zindigi borbad gorí félaiyé de bazi ól. Añárattún háliya kiyamotor maçor mazé koumor hók yián diya foribó. Honikka no di no faijjum. Etolla Allah forma, Allar nobi formade, "شبابك قبل هرمك." Ó mor ummot ól, tuáñr juwani gánor ekká goríyóre kodor goró, tuñí bura óibar age. Ó bazi ól, kodor goró. Añára otodin foijjonto nizor decór mazé zai no faijjum, zetodin foijjonto alem, daktor, mastor, awam, amir sáb beggúlun, añára beggúlun zetodin foijjonto ek ói no fari, etodin foijjonto añára zai no faijjum. Yá añárar ki gorá diyé de hoi fare né? Manúic añctho doc zonoré bóle hoóde, tuáñrar uggwá uggwá fozona di niya. Hoóde fozona ibá, dabdari ibá tete rakó. Tuáñrar bútore fozona ibá zibáye no fare fán gorí rakí faribó, ibáre añí decór malik banaiyum. Keén hoiyé diya? Tuáñra 10 manúic, e 10 zonoré 10 fozona di, e 10 fozona iínoré tuáñra 10 zone loiba. Ere bútore fozona zariba no fariyóre tákibo, ítare añí malik banaiyum de, zobinor girós banaiyum de. En zodi hoilé, yehón ítarattú ki gorá foribó? Yehón ítarattú ki gorá foribó? Ekzone arekzonor uggwá fari fela fela no saibo? Saibo né no saibo? Saádde óile ítara honikka e fozona basai faribó né? Ítara zodi se 10 zone mocuwara gorí, zodi añárare fosala di diba, añí tor íba bari felaiyum, tui añár íba bari felabi. Endilla zodi goijjí de óile, añára honikka zobinor malik boni no faijjum. Tóile añára uggwá mocuwara gorí de, fottí ekzone zar zar fosora uátte hefazot gorí rakí. Yar fore zettót mazé malik aiyóre hoó de, tuáñra yá keén gorí faijjó? Hoó de, añára 10 zonor fosala to baki asé. Te baccaye hoó de, tuáñrar bútore zar ginor, zar fosala no fare bang gorí rakí faribá, te boni faribó de malik. Te ítara hoó de, thík asé to, añárare to hén no hoó. 10 zonor bútore hono ekzonor gó rakí faribá de, no zonor gó bari fela foribo, hén no hoó. Tará zodi 10 zone zodi se fosolare baki rakí faijjé de óile, añára 10 zon beggúnore tuáñttún malik bana foribo. To baccaye hoó de, girós hoó de, no ki? Tuáñrare añí hoiyí de, córot yián tuáñra fura goijjó de, tuáñra fosolare baki raikkó de, tolla tuáñrar e zindigi ziyán asé, tuáñra zobinor malik boni faribá. Aijja añárare zar zar moto tete, ó Arkanor musolman ól, añára zeto dóronor dol goríyum goríyum, kintu Allah Rabbul Alamine añárattú mazé dol diye mani uggwá fosala atot diye de. E fosala ibare zodi se, añí ubar uore bari felaito saile, iba zodi ibar uore bari felaito saile, Arkanor musolman zibonor mazé nizor decót zai no faribo, zibonot zai no faribo. Ó bazi ól, ene hodún ar hodún hoó de, sahabaye keram ókkolor zindigi keéngoríyore Allah Rabbul Alamine sahabaye keram ókkolor zindigi boyan gorédde Kuranot. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. Sahabaye keram ókkolor sifot Allah Rabbul Alamine boyan gorédde, hoó de Muhammad Allar Rosul. Ze honó uggwá manúic Allar nobi jonabe Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallamore nobi hísabe mani no loibo, manúic íba kafer ói zaibo. والذين معه أشداء على الكفار. Ar sahabaye keram ókkol ziín Allar nobir sáti ókkol accíl, ítara kaferor mukabalar mazé beca beci sokto accíl, beci doro accíl. رحماء بينهم. Tará ekzon arekzonor dormiyanot, ekzone arekzon loiyóre endilla gorí accíl de, endilla rahamdili accíl de, endilla ettefak accíl de. Ó Arkanor musolmanor juwan ól, Allar nobir sahabaye keram ókkol zettót mazé Mokkattú Modina hijrot gorí giyé, mujahed ókkolore, muhajir ókkolore, ansar ókkole endilla goríyore modot goijjé, endilla gorí modot goijjé. Nizor górottu bák goríyore ek muhajirore de felaiyé, nizor zobinottún ekkán muhajirore de felaiyé, nizor yahá tok ke zattún bou duwa asé, íbaye bou uggwá sáriyore, muhajir uggwá musolman ziba Mokkattún hijrot goríyore Modinar mazé aiccé, íbare de felaiyé. Tará kaferor mukabalar mazé hondilla sokto accíl, ói karone Allar nobi jonabe Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallam zettót mazé bóle Yohudor lorair mazé zaiyóre, kafer ókkol loi mukabala gorér, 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 gorér. Ete miyanor mazé Hozrote Amir Hamza rodiyallahu taala anhu, Allar nobir atójja sasa, íbaye bóle notun notun biya goijjé, biya zettót mazé goijjé, íbare jihador mazé no loi za. Ar notun biya zettót mazé goijjé, tuñí aziya tuáñr góror mazé bibir fúañti táko, tuñí ziyó, ei Yohudor lorair mazé tuñí no zaiyó. Ebela zettót mazé bóle juddó soler, soler, soler. Ahérottú zaiyóre musolman ókkol endilla gorí cekest aiyé, endilla gorí cekest aiyé. Musolman ókkole hoctó faiyé de hotá iín. Binna bozoror mazé bóle Hozrote Amir Hamza rodiyallahu taala anhu zettót mazé, ar zettót mazé bóle gusól goríbolla bóli ore gusól hánar mazé boiccé, thaim yiánor mazé fúnedde musolman ókkole cógostar. E hotá yián zettót mazé Amir Hamzaye fúinne bóle, ere añáttun adoror bibiye matár ottún faní dháli der. Ó adoror bibi, tui more matár ottún faní no dháillo, more faní no diyo. Aijja bóle Uhudor lorair mazé añár nobi jonab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamore Mokkar kafer ókkole hoctó dedde, Mokkar kafer ókkole zulum goredde, sahabaye keram ókkolore zulum goredde, endilla gorí ore hoctó dedde. Añí Amir Hamza aijja zodi ze zaga yiánor mazé gusól gorí gorí boi táki dile, aijja kiyamotor maçor mazé mottú zodi fusár lo, ó Amir Hamza, tore engorí ore, Allar nobire engorí ore kafer ókkole zulum goredde, añár nobire engorí ore hoctó dedde, tuñí e thaim yiánor mazé tuáñr bibir loi ore ayoci gorí gorí, tuáñr bouwor loi ore kúci aci gorí gorí kene tákila goi buli hoi, mottú zodi sual gore dile mottú juab dibálla buli ore kessú nai. Ó adoror bibi, more ekka gorí toluwar gán ani de, more ekka gorí ore, ar mottú ze átiyar ókkol asé, inore ani de. En hoi ore bóle Amir Hamza rodiyallahu taala anhu zai ore Uhudor moidanot zai, lorai goitte, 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 ar zettót mazé bóle lorai gorer, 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 ahérottún uggwá maiyafua zibar nam Hinda, ibar uggwá gulam, e gulame bóle Hozorot Amir Hamza rodiyallahu taala anhure fisottún tir mariyóre cóhid gorí félaiye. Cúde cóhid gorí félaiye de no, Hozorot Amir Hamza rodiyallahu taala anhur hannin haçiyóre bóle loi giyói, nakkin haçiyóre loi giyói, holizare, sina kúliyóre holizare bóle haçiyóre loi giyói, ar zettót mazé loi giyói, yar fore zettót mazé Uhudor lorai fotá ói giyói, age de sahabaye keram ókkolor bútore 70 zon sahabi zaga yiánor mazé cóhid ói giyói, yar fore aró 70 zon sahabi lobe zar. Ar thaim yiánor mazé bóle Allar nobi jonab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor uggwá adijja fua zibar nam Sufiya, íbaye nizor bái cóhid ói giyé de hóbor yián faiye, hóbor yián zettót mazé bóle faiye, íbaye aiyóre nizor báiyor koforor hoor dibálla buli ore aiye. Ere añáttun Allar nobi deké de boin aiye, sasi ai, fua aiye. Ó zettót mazé aiyé de dekér Hozorote Zubair rodiyallahu taala anhure dak mare de, "Ó Zubair, ibá Allar nobir cúddor futo bái, zaiyóre tor mare ekka gorí ruk goi, tor mar halot beci hóraf óiye. Aijja zodi Amir Hamzar sina kúla, han haçi loi giyé de, nak haçi loi giyé de, inore zodi deké de óile íbaye bordac gorí no faribo, ekka gorí ore sol goi." En hoiyóre bóle zettót de félaiye, ere añáttun fute zai mare solibálla. Maye aiyér de dók goríyore futore bóle dhekka mariyore aiyóre boicce goi. Ar nizor báiyor lacore zettót mazé dekké, e thaim yiánor mazé Hozorote Sufiya rodiyallahu taala anhu dak mare de bóle, "Ó Allar nobi, tui en buijjó né ki? Añár bái Amir Hamza cóhid ói giyé de, añár bái Amir Hamzar holizare haçiyóre loi giyé de, añár bái Amir Hamzar hanot nagore haçi loi giyé de, in dekíle mui bordac gorí no faittum buli thaijjó né ki? Ó Allar nobi, añí óilam de Amir Hamzar boin, Allar bái Amir Hamzaye zodi se tuáñr hoctore bordac gorí no fari, zaga yiánor mazé zan dibar zodi óile, añí Sufiyaye íbar zan giyé de yiánor mazé bordac gorí no faittam." Hotá añí hoijja dite re, hañdibálla aiccí de no, koi? Kiyólla aiccó? Añár bái cóhid ói giyé de hotá yián añí góror mazé fúinni. Fottí ekzone nizor ekena kucílla koforor hoor loi aiyér, añár báiyolla koforor hoor hone aníbo buli hoi, hotá añí hotá koforor hoor gán lagi giyé de. Kiyólla aiccé de bóle? Koforor hoor aiccé de. Ekzon ar ekzonolla hondilla accíl de soya. Tonor mazé bóle Amir Hamza rodiyallahu taala anhu. Íbar gattún ar uggwá Ansari uggwá sahabir bóle lac fori táikke de, íbar hono ekena kuccí no aiyé. Tonor mazé Sufiyare dak mare de, "Sufiya, aijja tuáñttún ekena tuáñr bái de tolla, tuáñr báiyolla tui hoor loi aiccó. Tuáñr báiyolla buli ore tui koforor hoor loi aiccó. Ena tui Ansari sahabi cóhid ói giyé de. Íballa buli ore honikka ye koforor hoor no ane, ehón keén goittám?" En zettót mazé hoiyé bóle, Hozorote Sufiya rodiyallahu taala anhu dak mare de, "Ó Allar nobir sahabi ókkol, Tuáñra more corminda no goijjó, corminda no goijjó. Mor bái Amir Hamza zendilla bálla buli re, Ansari sahabi ibá yendilla. Toi ehón ki goríyo? Kobor ot diya lani. Ere bútore ekkán añár bái Amir Hamzare do, ar ekkán ore Ansari sahabi ibare do. Sóya duniyar maze musolman hoó de inore. Aijja kiyamotor maçor maze Allah Rabbul Alamin Allar banda ókkolor amolnamare saik goribo de thaimor maze bóle, amolnamare mafibo de ere bútore, Allar banda ókkolor amol ókkolor bútore, ar nekir foldare bóle beci bari goribo de, amol yián óilde manúic ókkolor bála akhlak ziyán asé yián bóle. Ebela ende maze hoiye, ebela hoor kúli ore saátte hoor ekkán bari ar ekkán lamba. Ebela lamba gán hári dibo, bari gán hári dibo. Hozorote Sufiya rodiyallahu taala anhu ttu fusár lodde, Sufiya, ene to hoor ainno de re diyan thík asé, kintu ekkán hoor bari ar ekkán lamba. Keén goittám, ehón tuáñr báiyoré neki lamba gán diyum. Ajnobi ziba sahabi yián táke cóhid ói giyói, ibare bari gán diyum. Sufiyaye hoódde, ente óito. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. Ó Allar banda, Allah Rabbul Alamine Kuran Pakor maze formaiye, mumin hodin ekzon arekzonolla buli ore bái bái, itarar dormiyanor maze bálai bortau gora fore. Aijja añár bái buli tuáñra lamba gán diba, ubattún egela ucce nai buli bari gán diba niki? Toi keén goríyum? Lotari maro. Lotari zettót maze maijje bóle, lotarir maze dahá za de bari gán bóle Hozorote Amir Hamza rodiyallahu taala anhur zimmar maze foijje. Ela bari gán foijje de Amir Hamzare kule, lamba gán foijje de ajnobi sahabi ibare kule. Allar nobi hoódde, zare zendilla lotari maze foijje endilla gori borak gori do. Endilla gori borak gori do. Ebela borak gori diye de re. Amir Hamza rodiyallahu taala anhur matár ottu dile bóle thenggán bóle uddá ói zagói. Thengor ottu dile bóle matagán uddá ói zagói. Allar nobi ebar bade, Amir Hamza, tui beci dhoóñr maincór fua accíli, tui uggúa beci corafot wala hándanor manúic accíli. Aijja tui keén duniyaittú zaibar somot kofanor hoor gán uddá keén loiyóre zai faror? Ó Arkanor musolmanor juwan, aijja añárattún, añárar maa boinain, ulamaye keram ókkol, hás gorí añárar nimnotomor manúic ókkol, añára beggúnor matár taj accíl de Hozorote Moulana Rocid Ahmod sáheb rahmatullahi alaih, añára zedún foriya boin ókkol ya alem boinne, formuntú bonibo, in beggúnor obazi ól, beggúnor uore hók asé de Hozorot Rocid Ahmod rahmatullahi alaih. Ibare engori ore zulum gori maijje de, ibar laic añára beggúnore dhak marer de né. لعش میری کیوں پڑی ہے بے کفن، کیا کفن ملتا نہیں بازار میں۔ Ó nimnotomor musolmanor juwan ól, tuáñra engori ore keén bekóbor gori táikko? Añí Rocid Ahmodore engori zulum gori mari félaiye de, añáre duror maze garai félaiye de, tuáñra beggúne miliyóre more ekkán koforor hoor gán di no failla. Ó bái, añára to foórai giyé de. Musolman hoó de inore no. Musolman hoó de ibare no. Bái, juwanire kodor goró, ek lombor maze Allar hukum nobir torika adai goró. Dui lombor maze aiyóre añárattún Allar hukum nobir torika adai gorónor baade juwan ókkolottún beggúne ettefak óiyore ekzone arekzon loiyore jihad miliyore decót zaiyore jihad goron. Ó bái, añárattú diya iba nai. Ya ere añára zar zar moto tete dhor. Keén dhor en hoile? Cómoi céc ói giyói. Añára zar zar moto tete dhor. Ó bái, añárare kiyé bái hoi fare né, zar zar moto tete buzíte. Áñti loiyore bóle, bañdor loiyore. Ítara mocuwara gorér de, ítara duní zone bóle barabari de de, bañdor hoó de añí áñtittún aró bari. Áñti hoó de añí bañdorottún aró bari. Tará duní zone hoijja diyóre bisar goríballa, bisarolla, fesaiyar hañsé zaiyóre hoó de, "Bái, añára duní zonor hoijjagán ekká súrai do na. Hoóde hoijja ki? Hoóde bañdor hoóde, añí ettó ratir guntor bañdor hoóde, hoóde íte añáttun aró barik de. Bañdor hoóde, añí ki hoóde, íba añáttun aró keéngori barik dibo? Ebala tará duní zonor hoijja bágite fesaiye hoóde, tuáñra duní zone Muhammad ekkán hál dekón né dekír, hál iyanor kule gas dekón né dekír, gas íbar agar mazé duwa gula asé, gula dunuwa ekká gorí óre tuáñra duní zone zaiyóre, zariba tete fariyóre ano goi, yar fore tuáñra bisar goijjó. Ebala doriyar asar mazé zaiyóre bóle atiye farai ói giyói, bañdor babe de, tor doriya iyan atikká zodi addán moto mazé zaiyóre bol goríle, añí to iyan bade mori zaiyum goi. Bañdor farai no fare, atiye faraiyóre gasor gujjat zaiyóre gasor mazé duc mare de, agar mazé hobor no. Bañdor hálor agat bafer, atiye gasor gujjat zai bafer. Ebala bafite tará duní zonor bafor mazé ekkán aiccé de, añáttu zodi gula íba fara foredde óile, atiye hoóde bañdorore lagibo, bañdore hoóde añáttu atire lagibo. En hoi, ebala ati abbar aiyóre bañdorre hoóde, "Bái, añí toré hállan fargara diyum ni, tui añáre gula ekká fari dis na." Ó, hoóde añí bábite bábite hoóde yián failam de. Hoóde accá, thík asé. Yar fore tará duní zone gulagín mocuwarar sáte fari loi zaiyóre zettót mazé ólo fesaiyaré diyé. Fesaiya hoóde tuáñra duní zone añáre bisar ekkán dila bálla. Hoóde yián keén? Hoóde yián añár bisar gorá no foribó. Kiyá? Hoóde añí buzí faijjí, atiye hoóde, añár gat hoóde, hoóde bazu bazu zagar mazé, hoóde añí bañdor tará hoóde, bañdor moto, bebe hazor. Bañdor hoóde añí ete salak de, kintu bazu bazu zagar mazé añí atire duri no, añáttu atire lage. Tóile buzí faijjí de añára ekzonottún ar ekzon hom no, ekzonottún ar ekzonore lage. Ó Arkanor musolman ól, ó bazi ól, añára fottí ekzone zar zar bolte dór goraile zibonor mazé añára decor mazé zai no faijjum. Allah añára fokkole format de no ne? منفعت بھی ایک ہے، اس قوم کی نقصان بھی ایک۔ منفعت بھی ایک ہے، اس قوم کی نقصان بھی ایک۔ حرم پاک بھی ایک، اللہ قرآن بھی ایک۔ ایک ہی سب کا نبی، دین بھی ایمان بھی ایک۔ کتنی بڑی بات تھی، ہوتے تو مسلمان بھی ایک۔ Ó Arkanor musolman ól, Dhaktor Ekbal rahmatullahi alaihi añárar koumore, ó bazi ól, dóriyóre hoóde, Rohingya koum ól, tuáñrar nofá yó ekkán hotár uore, tuáñrar nuksan yó ekkán hotár uore, tuáñrar kamiyabi ekkán hotár uore, tuáñrar nuksan ekkán hotár uore. Kiyán? Tuáñrar Allah yó uggúa, tuáñrar Rosul uggúa, tuáñrar Kuran uggúa, tuáñrar kebela yó ekkán, tuáñrar din ó ekkán, tuáñrar Rosul ó ekkán, Rosul uggúa. Ó Arkanor musolman ól, tuáñra zodi se beggúlon, beggúlon tuáñralla ek óiye de óile, tuáñra beggúlon zodi ettefak óiyore, tuáñra zodi ettehad ói zaito goi buliyore, hoto boro ekkán hotá óito ói fare né? Hoto boro hotá óito ói fare né? Ó bazi ól, onora añí át zor gorí ere hoóir, onora beggúlon, añára beggúlon, ek zobinor, ek meçittún, ó bazi ól, ek gasottún gula háiyore dhoór óiye de, añára ekká goríyore, ekzon arekzon loiyore, ó bazi ól, ducmona ducmoni, ekzon arekzon loiyore, na ettefaki, ín no goríyore, beggúlon ettefak ói zaigói. Allah pake añára beggúlonore ettefak, ettehador sáte táibolla beggúlonore toufik ata formok. Aijja añára zará rasta gára táki giyói, añára mojlisor mazé házir ói zaigói, huzur mojlisor mazé házir óiye, onora beggúlon ekká gorí taratari ai zaigói, zeto taratari aiba, eto mojlis taratari cúru óibo, añára yó taratari házir ói zaigói. Allah pake añára beggúlonore eklasor niyote fúnibálla beggúlonore toufik ata formok. Ei ek lombor or mazé óilde juwanir kodor, dui lombor or mazé óilde Allar nobi formadde, "وصحتك قبل سقمك." Tuáñre ekkán Allah Rabbul Alamine boro neemot diyé, yián óiye de ó bazi ól, neemot yián óiye de gar aramiyotor neemot. Aijja añára mojlis ibár mazé añár huzuror tágolóti dawot diyé, yar fore aiyóre añáre dawot diyon diya, ó bazi ól, añár bafore monot goríyore. Aijja añár baf nái de, fuare dawot diyé de. Kiyamot aiyé foijjonto añár bafor boyan fúnibálla lokkó kuthi tiya hóssa goilleyó, endilla street ekkán no, doccán azaileyó aní faribó né? No faribó. Yá yó añára huzuror aijjar mojlisor mazé añára faiyí, añárattú gar aramiyot asé. En ekkán thaim aái zaiboi, añára abbar úzuror boyan fúnibálla aijjó goijjóm, kintu úzuroré lon no faiyum. Etollá dui lombor mazé gaar aramiyotor neemot, yíanoré ekká gorí kodor gorí. Tin lombor mazé formadde, hóde, "وغناك قبل فقرك." Tin lombor mazé formadde, tuáñre Allah Rabbul Alamine tuañgor banaiyé, focála no, tuañgor banaiyé, tuáñr tuañgori gánor ekká gorí goribi aibar agottú gorí kodor goró. Tuañgori tin kisim, ek lombor mazé male tuañgor, dui lombor mazé imane tuañgor, tin lombor mazé nizor fuain suain de tuañgor. Ó bazi ol, tiniyaré ekká gorí kontrol goró. Ek lombor mazé imanor, dui lombor mazé malor, tin lombor mazé óilde nizor fuain suaindor. Yián óilde doulot. Yián óilde doulot. Sair lombor mazé formadde, "وفراغك قبل شغلك." Añáre ekkán háli somor neemot diyé dé, yiánoré ekká gorí kodor gorí, añáttun en ekkán somoi aái zaiboi, ze thaimor mazé añár thaim zirai no faijjum, añí ekká gorí óre dui rakát nomaz foribálla, nofoliya nomaz foribálla aijjó goijjum dé no faiyum. Etollá buli óre añára zar zar moto tete ekká gorí óre háli somor neemot yiánoré ekká gorí kodor gorí. Fañs lombor mazé formadde, "وحياتك قبل موتك." E háyator neemot, yiánoré kodor gorí moot aibar age age. E fañssán cizoré ar fañssán ciz aibar age age kodor gorí. Allah pake añára beggúnoré e neemot inoré kodor goríbálla beggúnoré toufik ata formok. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.